Una tarada. La tarada lo tocó y dejó de roncar. Che, se ve re bien este celular, Se ve re bien, Es oscuro, no sé por qué. No se ve directamente. Así, así. Bueno, Saquemos la lengua a las 3. uno se ve nada, Pásame la de la montaña rosa y la pongo en YouTube. No, no creo que pasa. Es un choto, boludo. La tomo con mi hermano. Es mi novio.